Byenveni pour swiv nou bann nouvel sports ozordi. Nou konmans avek bann nouvel sports nasyonal. Prezidan Wavel Ramkalawan in ozordi apremidi rankontre avek bann diferan partner enplike dan lorganizasyon ek deroulman Zwe CJSOI. Sa rankont ti lokazyon pour sa bann parti prenan ki enkli Konsey Nasyonal pour Spor, Konsey pour Lazenes, Lazans Lenfrastriktir, SIA, Lapolis ek Minister Finans donn en kontrandi lo zistans ki zot in arive dan zot kontribisyon anver sa zwe. La in ganny fer resorti ki preparasyon i lo bon semen. 13yenm Zwe CJSOI ki pou deroul anba tenm Pozitivite Toulezour pou fer ant le 1er a 10 Out. Lo kote lenfrastriktir, mon kapab dir nou plizoumwen an ord. Pli gran lenfrastriktir ki ti annan pour fer, byensir, ti sa sit akomodasyon. Ozordi mon kapab konfirmen pour dir tou bann container pour sa akomodasyon in fini ariv dan pei. Ti annan en dezyenm batch ki fek arive, ozordi in ganny plase lo site tou. So progre i aktyelman en pti pe an avans, mon kapab met li koumsa. I annan enn de pti keksoz espesyalman lo bout MEP, elektrik avek delo. Selman nou pe fer le neseser, i annan enn de pyes ki nou bezwen source aletranze. Selman le neseser pe ganny fer. E apard sa, byensir, i annan en pti pe bann upgrade lo bann fasilite spor, Stad Linite, bann bout louvraz ki ti reste pour fer lo bann toilets, swimming pool, kot Victoria Gymnasium, kot School Meal Centre, kot nou war ler nou pase, i annan louvraz pe ganny fer lo han twati. So tou bann louvraz ki pe progres ase byen. E byensir, an preparasyon pour zwe li menm an Out, nou konfidan pour dir tou keksoz pou'n pare. Zisteman, nou pou annan en reportaz pli detaye dan nou magazin spor semenn prosenn. Zisteman, touzour avek en lot size konsernan Prezidan Wavel Ramkalawan ki'n vizit Paradise Arena, Roche Caiman, pour revwar preparasyon pour sa prosen tournwa laboks enternasyonal organize par Tide Seychelles. Sa levennman ki pou deroul pli tar sa mwan pou akey bann bokser sorti dan rezyon Losean Endyen e pli lwen, ki pou mark stati Sesel ki pe monte dan bann spor rezyonal. Pandan sa vizit, Prezidan ti zwenn avek bann organizater, bann bokser lokal ek zot lantrener e felisit zot pour zot disiplin, perseverans ek dedikasyon dan sa spor. Swivan bann rankont eksper ek rankont ministeryel boner sa semenn pour diskit lo Zwe CJSOI ki pou fer Sesel an Out, ozordi en group ki ti annan lamazorite bann eksper ti al lo vizit bann landrwa sportif ki pou akeyir sa zwe. Zot ti osi vizit Vilaz Zwe ki pe ganny konstri obor Stad Linite, ki landrwa kot bann atlet pou reste sorti dan sa set pei larezyon ki enkli Sesel. Minis pour Spor sorti Moris i Msye Dharmarajan Nagalingam e en group eksper ti pe vizit bann landrwa kot bann diferan spor pou ganny deroule. Parmi bann landrwa ti Eden Bleu, kot konpetisyon Vo de Jeunesse e osi e-sport ki tonm anba la pou fer. Apre sa, sa group ki ti pe ganny dirize par Direkter pour Korperasyon, Relasyon ek Zwe CJSOI, Lucas Georges, ti al kot Sports Complex Roche Caiman, kot lamazorite sports pou fer laba. Palais des Sports, ki li laba pou fer volleyball ek basketball, in preski fini avek bann travay renovasyon. I bon note ki preski tou landrwa ki pou fer bann levennman sportif i anba reparasyon la, ouswa reparasyon pe al konmanse. Apre Palais des Sports, zot ti al kot i fer lavwal obor Sainte Anne Jetty e osi kot basen naze. Kot zimnaz Omnisport, laba pou annan de spor ki pou ganny fer, la en lasal pou ganny itilize pour lev pwa e enn pour judo. Apre sa, direksyon ti kot landrwa ki seremoni louvertir e klotir CJSOI ki pou konmanse le 1er Out ziska le 10 Out pou fer, sa se kot Paradise Arena. Dan NFC Hall laba pou annan lasal bann sekretarya, osi landrwa pour manze. Zot ti osi al vizit Stad Linite e al fini kot Vilaz Zwe pe ganny konstri lanmenm obor Stad Linite. La sa fasilite i ekspekte akeyir anviron 700 dimoun e i pran sis dimoun par lasanm. Bout anba i pour garson e anler pour bann fiy. Sa vilaz i ankor anba konstriksyon, me i pou'n pare avan zwe i demare. Sekreter Zeneral CJSOI, Ashok Chitamun, in dir ki vizit in byen ganny deroule e osi in koz en pe lo miting eksper e ministeryel ki ti fer sa semenn. La plupart des activités sportives, compétitions sportives va être là, qui est très intéressant. Hormis badminton et la boxe, nou ganny lokazyon vizit tou bann sit, et qui est très bien. Donk nou pa ti annan dout, me nou oblize vin vizite, get pran les dernières informations. Donk tou parfe. Nou swete ki d'ici l'ouverture, tou fini pre, parski mon konnen travay ongoing, an progre. E ankor enn fwa, pa de dout ki li pou fini ready before the event. Bann minis, les experts osi, zot in eksprim zot satisfaksyon pour koman Seychelles pe prepar sa evennman la ki pe ariv à grands pas. Donc, croisons les doigts. Les jeunes ont hâte de retrouver aux Seychelles. Me mon swete ki tou pas byen dan les meilleures conditions e ki nou pou annan bann jeux de très bon niveau e nou pou anmenn tou bann zenn ki pou vini, pou anmenn dan zot zil, pei respektif, bann tre bon souvenir de Seychelles. Lucas Georges in dir ki sa vizit in deroul byen e ki bann eksper in satisfe ek sa ki zot in trouve. Nou menm nou pa ti ekspekte pou al sitan vit. E si ou war in fini, sa vedir nou lo bon semen. E nou ti pe ekspekte plis kestyon avek bann expert. Pa lo nivo minis, akoz minis nou konnen zot pa bann teknisyen, minis i pou regarde, i pa pou vwar petet bann defo. E bann teknisyen ki'n la, teknisyen pour tou pei in la, setadir ou pou vwar zot in satisfe pour dir ki nou azour avek bann keksoz e i pe satisfer zot demann. Nou Sesel, Seselwa, nou pa zanmen fail letan pour fer levennman. E parey ou pou vwar, tou bann dimoun i an plas pe travay e i annan en akselerasyon enkrwayab letan nou pe ariv lo laliny drwat. Atenn poursantaz la nou kapab dir nou 75%. A wi. Ki reste pour fer vreman bann gran louvraz? Bann gran louvraz parey ou vwar, i reste zis sa bann pour nou kapab fini sa bann lozman ki parey ou vwar i ganny konstri ase rapidman. E pour fini, mon kapab dir, repentir bann venue, sa ki pa bann gran louvraz, enn de bann retouse pour kapab fer li pli zoli. Epi enn de bann pti, mon kapab dir, renovate, ase senp. La bann eksper ti osi vizit lapromenad kot Coolmine Centre ki laba pour fer badminton, kot laba i annan serten travay reparasyon ki pe ganny fer. E zot in osi vizit landrwa ki pou fer laboks, sa i Zimnaz Victoria. E zisteman, apre sa vizit, Lucas Georges, ki direkter korperasyon ek relasyon pour sa zwe CJSOI, in koz en pe lo preparasyon bann atlet e osi bann bidze ki bann federasyon in gannyen pour prepare pour sa zwe, e osi lo vilaz zwe ki en pe letan in konmanse son konstriksyon. Nou konman pei, nou la pour organiz zwe. E konman en pei nou anvi vwar petet sa zwe lo laoter. E nou, nou pe fasilit tou bann keksoz. Parey ou menm apersevwar, nou plan A pa neseserman marse, nou al avek nou plan B, e nou ti annan de trwa plan ater pour si enn pa marse. E mon kapab dir ozordi nou ganny solisyon pour lamazorite keksoz, e i an plas. Me federasyon bezwen fer son bout. Nou konnen pour dir se ki bann coaches i tonm anba responsabilite bann federasyon. E se zot ki bezwen annan zot prop komite teknik. E zot pa pou kapab dir nou pa'n donn zot larzan, akoz zot ti vin ek zot bidze, zot in vin defann zot bidze, e larzan ki nou ti donn zot, zot in ase agreab avek. Konman pour dir ou larzan ki nou donn zot ti ase? Nou ti donn zot larzan, zot premye porsyon ti an Desanm, si mon pa tronpe, nou ti ekspekte fini an Fevriye. Napa en federasyon ki son larzan in fini an Fevriye. Savedir ti adekwa. E le pwen se ki pour zot ganny dezyenm porsyon, ti bezwen vin avek tou nou bann resi, tou nou bann serten keksoz, pour nou donn zot dezyenm porsyon. To be honest, la, i kat federasyon ki'n, mon kapab dir, ki'n submit zot bann dokiman pour ganny dezyenm porsyon. Setadir, zot pa kapab dir resours ti napa. Onetman, mon pou dir, i annan serten federasyon, sapo. Serten federasyon i travay sitan byen. Azour zot bann bidze, zot planning, e menm zot bann regleman. Me nou ganny en pe, petet mon kapab dir, serten konplikasyon ek serten federasyon ki zot pa'n zanmen kapab prodwi bann regleman zot menm, kot ki nou komite in bezwen asize, remet mo letalet pour kapab fer zot bann regleman. E letan regleman i fini ankor, i annan serten, mon kapab dir, serten federasyon ki ou a krwar zot menm zot pa konpran zot regleman e zot pa le swiv lord. Me pa akoz sa zafer kot nou ki nou krwar nou kapab donn en lese fer. I osi annan son bann dat limit ki nou bezwen submit bann serten keksoz e fer li vin azour avek progranm. Ti annan sa konsep pour fer zwe, sete pour anmenn atlet ansanm, ki tou atlet i kapab reste ansanm e melanz zot kiltir. E nou kapab dir sa zafer melanze ti'n perdi en pe dan lepase akoz ti'n ariv sa sitiasyon kot ki bann pei pa ti pe kapab fer vilaz zwe e ti annan bann diferan lotel e li menm li sa gro nide deryer ti pe konmans disparet. E mwan mon pou kontan ki Sesel in kapab reanmenn sa nide kot partisipasyon atlet ek kanmarad, sa lavi kiltirel ansanm ki zot kapab melanze. E la nou pou vwar pandan en bon pe letan ki pa'n zanmen annan en vilaz zwe, Sesel pe fer sa e mon pou dir, mon pou vreman petet dir remersiman avek tou bann dimoun ki'n asosye pour ed nou. E sa i en proze li menm ki letan nou ti realize apre ki La Réunion avek Mayotte ti met serten konsern devan nou an konsern son bann zanfan ki mannyer pou dormi dan lotel, nou ti realize pour dir pa enposib pour nou, e sa nide ti vin sa. E onnetman, ou bezwen remersi, e ler letan konmsi ou koz ek lotorite, i tonm dan bon zorey, e i ganny apresye, aksepte. E nou premye fwa ki nou ti met nou propozisyon sa proze, nou ti met devan Prezidan. E Prezidan in konpran nou vit, vit, e in ganny aksepte, e sa zafer in ganny akselere enkrwayab vitman, e li menm li, parey mon pou dir, in vin sitan vit ki ler ou pa ti krwar si i ti pe arive menm. E ou krwar i ti pe reve, e parey zot pe vwar, i pou fini sitan boner avan zwe i konmanse, e ki nou kapab dir nou a ganny sans petet pour nou vizite e vwar si i annan okenn defo avek. Aprezan nou vwar basketball, kot demen pou annan bann aksyon lo Zimnaz Victoria, apartir 2 zer apremidi, i annan lekip Mont Fleuri Ladies ki pou zwe kont Hot Shots, e sa pou osi an direk lo Radio Sesel. Apre 3 zer 30, match dezyenm divizyon pour bann zonm, Anse Royale pou zwe kont Saint Louis Saints, e 5 er apremidi, Baya pou zwe kont Beau Vallon Heat, de match lig premye divizyon pour bann zonm. Dan bisiklet, demen i annan konpetisyon sanpyona nasyonal ki konmanse avek premye lakours 7 er bomaten, e sa i en kont-lamont endividyel ki pou konmans Roche Caiman e al vir obor airport, e en lakours 26.8 kilomet. In en plezir pour avek ou. Mersi pour ki'n swiv, pas en tre bon wikenn.